Ba sira ne'ebé la'ós jornalista veteranu, maibé depois sai jornalista, lei komunikasaun sosiál ne'e sai. Ne'e tenke tuir prosesu tomak ne'ebé lei haruka. Prosesu ne'e mak ita bolu prosesu estájiu profisionál. Entaun, iha estájiu profisionál ne'e, iha prosesu lubuk ida iha laran, estájiu iha ita-boot sira-nia média, mai tuir kolókiu públiku, ezame karteira profisionál, depois maka, kuandu pasa, hetan atribuisaun karteira profisionál. Karteira ne'e mós la'ós be instrumentu ne'ebé katak, hanesan ohin ne'e, katak ita profisionál, ita hatene buat hotu. Ne'e simplesmente hanesan identidade. Kuandu ita-nia, buat ne'ebé ita buka ne'e maka konfiansa públiku nian. Konfiansa públiku ba ita jornalista ne'e mak saida, ita-nia leitór sira, ita-nia telespetadór sira, ita-nia rona-na'in sira, sira-nia konfiansa ne'e mak importante. Sira kuandu konfia ona ita, ita mós iha sira-nia oin, sira la husu ita-nia kartaun. Sira haree ita-nia oin ona, ne'e, oh, ne'e Natalino husi GMN, ne'e Vanessa husi GMN. Ema la husu ona. Tanba buat ne'ebé ke marka ita profisionál ne'e, tanba ita-nia kredibilidade iha públiku ne'e. Iha kompromisu ida oras ne'e, hatete iha ne'ebá ne'e empeñu de'it. Ne'e em todas as circunstâncias. Ne'e iha sirkunstánsia hotu-hotu. Totál husi ita-nia jornalista iha Timor, até agora, até à data, ita iha 350 jornalista ne'ebé simu ona karteira profisionál. Maibé husi 350 ne'e, ita dada hikas fila fali, 43, 43. Ne'e, uluk, mana Meli Saldanha sira ne'e, ita dada hikas hotu, tanba barak liu mai husi jornalista RTTL, TVTL momentu ne'ebá. Entaun, hela 307 pessoas, ne'e ema ne'ebé simu ona karteira profisionál. Ida ne'ebé iha hela prosesu estájiu, ne'e ita iha 245. Entaun, totál jornalista ne'ebé agora rejistadu i konsidera hanesan jornalista Timor, ne'ebé Konsellu Imprensa konsidera, hamutuk 552. 552 wartawan. Ya, feto hira, mane hira ne'e, iha dadus kompletu iha Diresaun Análize Média ne'ebá. Hela barak, hela estudante sira balu sempre uza dadus ne'e ba peskiza, monografia ka buat saida. Portantu, ne'e atu fó hanoin ba kolega sira, mós ba maluk sira ne'ebé ke simu tiha ona katak ita sai profisionál ne'e la'ós iha momentu ita hakerek notísia, ou ita halo entrevista, ita bá. Maneira ita hakerek iha ita-nia status Facebook, mas sira-ne'e mós ne'e tenke profisionál nafatin. Tanba ita-nia integridade ne'e iha ne'ebá. La'ós iha kartaun. Maneira ita-nia ko'alia iha públiku, iha festa ka, iha uma, iha família, ita-nia intervensaun sira iha família ne'e mós dala ruma bele reflete ita jornalista sira-nia profisionál, katak komunikasaun ne'e mak xave. Entaun, prosesu ne'e tomak ita halo atu fó rekoñesimentu ba ita-nia jornalista hotu iha Timor, i mós bazeia tanba lei haruka. Maibé, buat ida kartaun ne'e, hanesan kartaun ne'e identidade ida ita lori, para depois ema hatene dehan ita iha, ita-nia profisaun ne'e jornalista. Ba Konsellu Imprensa, jornalista profisionál ninia indikadór ne'e la'ós senior ka, veteranu ka, foin maka hahú jornalista. Indikadór ne'e ita-boot sira simu karteira profisionál. Entaun, wainhira simu ona karteira profisionál, indika katak ita-boot sira jornalista profisionál. Entaun, hala'o ita-nia knaar jornalizmu ne'e ho profisaun profisionál duni, ho notísia sira balansu. Simu kartaun jornalista ou profisionál jornalista ne'e hanesan responsabilidade ida ba ami. Mezmu tara ba ami ne'e ami sente kmaan hela, maibé ami sente simu hela responsabilidade boot ida. Tanba saida, simu kartaun ida-ne'e hanesan rahun-di'ak ou grasa ida. Se ami hala'o knaar ne'e ho didi'ak. Se ami hala'o knaar ne'e la ho didi'ak, ami mak rahun didi'ak. Tanba ita-boot sira sei dehan katak buat ne'ebé mak ita fahe ne'e, sei saugati de'it. Ne'ebé ami simu kartaun ne'e hanesan grasa ida, ou rahun-di'ak ida, atu ami bele hala'o ami-nia knaar didi'ak. Maibé ho ita-boot sira-nia tulun, ho ita-boot sira-nia prezensa, hanesan motivasaun ida, bele motiva ami, oinsá atu bele hala'o knaar jornalista ho loloos, tuir dalan, ou mata-dalan jornalizmu nian.